Güven Elektronik, Kayseri Robot Süpürge Servisinden herkese merhaba. İşletmemize Nevşehir'den ulaşan Roborock S7 Max Ultra cihazımız daha öncesinde gitmiş olduğu serviste yüksek maliyetlerle karşılaşmış. Buna istinaden cihazımızın hurda olduğu ve tekrar ayağa kalkmasının çok zor olduğu söylenmiş. Cihaz iş yerimize ulaştıktan sonra profesyonel teknisyenlerimiz tarafından arıza tespitleri yapılıp onarım işlemi hızlı bir şekilde tamamlanmıştır. Temizlemeye başlıyor. Sizler de 81 ilden ücretsiz kargo ile gönderim yapabilirsiniz.